Khrih ah dawtmi u le nau hna, hika Calvary Baptist Church in nan kut kan tlaih hna. Tuzan hi Bawipa thawhṭhan ni zan Pathian thangṭhatnak ni le caan a si. Hi bantuk in Bawipa nih a kan dawt, a kan zaangfah i Khrihfabu zumtu u le nau hna hmunkhat tein Pathian kan thangṭhat ṭi kho lo nain online in le salawng in kanmah le inn le lo cio in Bawipa thangṭhat khawhnak caanṭha kan hmuh caah hi bantukin caanṭha a kan petu kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah a min thangṭhat si ko seh. Tuzaan salawng in siseh, online in a rak zohtu le online i a rak zoh te ding Khrih ah u le nau hawikom vialte nan cungah lawmhnak tampi kan ngei. Pathian caah caan nan peknak, nan nunnak, nan hmanmi vialte Bawipa nih i cinken sehlaw, nan taksa, nan thinlung, nan thlarau ca tiang in kan Pathian tu nih thluachuahnak in pe cio ko hna seh ti kha hmasa bik ah biahmaiṭhi van chim ta ka duhmi a si. Hmasa bik ah keimah nih Hramthawk thlacamnak ka rak ngei lai. Cu dih in cun Pathian bia relnak le Pathian bia in hmunkhat tein thazaang lakṭinak kha keimah nih ka rak pehcolh te lai. Siahcun kan caan vialte, kan nunnak vialte Bawipa sunparnak a si khawh nakhnga thlacamnak ka rak ngei ta lai. Dawtnak le velngeihnak he a khatmi kan biakmi kan Pathian, Bawipa hmasa bik ah na min thangṭhat si ko seh. Tuzan caan tiang kan nunnak a ṭha bik in lam a kan hruaitu le kan nunnak ah thluachuah rel cawk lo he a kan umpitu nangmah na si caah na cungah lawmhnak bia kan chim. A hlei in Bawipa tuzan caan a sunglawi tukmi Vawlei program si loin nangmah nih Bawipa program na kan serpiakmi nangmah thangṭhat ṭinak bia le hla in nangmah sunpar peknak pakhat le pakhat thazaang i peknak ngei kho ding in caan ṭha na kan pek caah na cungah lawmh bia kan chim. Tuzaan caan hi Bawipa caan tawite sihmanhsehlaw nangmah nih kan telpi sullam a ngeimi siter law hika hmun i Na thawngṭha bia chimtu ding kei na fapa siseh, rak ngaitu ding Khrih ah u le nau vialte, kan nunnak cio ah Bawipa, kan hngalh bal lomi, kan theih bal lomi thluachuahnak he Bawipa na kan theihter, na kan hngalhter i cu nih cun kan nun a lawmhter i hnangamnak a kan pek nakhnga tuzaan caan kan hman laimi na fale kan nunnak vialte nangmah nih a ṭha bik in lam kan hruai ko. Sunparnak vialte nangmah kan in pek. Lawmhnak he khamtu Jesuh Khrih min in thla kan cam, kan biakmi kan Pathian. Amen. Siahcun Pathian bia in thazaang lati ding in ka rak in sawm hna i tuzan ah hmunkhat tein Pathian bia ngaiṭi ding le thazaang lati ding in Ka rak i thimmi Baibal ca ka rak rel lai. Isaiah dal 40nak, Isaiah dal 40nak caang 20 le caang 7 in a tanglei kha ka rak rel lai. Israel a si kun ahcun zeicahdah Bawipa nih ka harnak hi a hngal lo i ka caah hin thil ṭha a rem in a chia lo tiah na zai? Nan hngal lo maw? Nan thei lo maw? Bawipa cu zungzal hmunmi Pathian a si i amah nih vawlei kha a ser dih. Zeitik hmanh ah a ba bal lo i a thazaang a tlawm bal lo. Ahohmanh nih a lungthin kha an hngal lo. A dermi kha a dermi le a bami kha thazaang a pek hna. A nomi hmanh kha an tha a der tawn i tlangval hmanh kha an tha a ba kho. Caang 30 le caang khatnak. Sihmanhsehlaw Bawipa aa bochanmi cu thazaang thar an la. Mupi bangin an zuang lai. An tlik tikah an ba lai lo. An kal tik zongah an tha a di lai lo. Sihmanhsehlaw Bawipa aa bochanmi cu thazaang thar an la, mupi bangin an zuang lai. An tlik tikah an ba lai lo, an kal tik zongah. an tha a di lai lo. Cathiang reltu ngaitu kan dihlak cungah Bawipa thluachuahnak a thar in um ko seh. Tuzan caan ah hi Pathian bia, Pathian salpa, Pathian prophet a simi Isaiah nih a ṭialmi hmangin hmunkhat tein thazaang kan rak laṭi hna lai. Minung hi kan nunnak ah a rak bi a rak biapi taktakmi a hlei in zumtu hna kan nunnak ah a biapi taktakmi cu zeidah a rak si tiah cun ruahchannak hi a rak si. Ruahchannak hi a rak si. Mifim pakhat nih a chimmi cu minung hi ruahchannak a ngeih lo ahcun asilole minung chungah ruahchannak timi hi lakpiak a si ahcun cu minung cu saram bantuk men a si tiah a ti. Cucu a hmaan taktak. Mi sawsawh zong nih hin ruahchannak ngeih lo ahcun saram bantuk men kan si. Zumtu nangmah le keimah zong hmailei ruahchannak kan ngeih lo ahcun kan nunnak hi atu nihin kan nunnak hi sullam a ngei lomi a si. Cucaah cun cu ruahchannak kan ngeihmi cu zei bantuk he dah aa pehtlaimi a si? Cu ruahchannak cu aho nih pekmi dah a si i cu ruahchannak cu zumtu kan ca zeitluk in dah a biapit i a ṭhathnem timi hi tuzan caan ah caan tawite chung Pathian bia in thazaang lakṭi ding kha sawm kan duhmi hna cu a si. Isaiah dal 40 chung kan vun zoh tikah kan hmuh khawhmi cu Israel mi hna tuanbia kha a si. Isaiah cauk chung hi a tlangpi in ṭhen ahcun ṭhen hnih in ṭhen khawh a si. Dal khat in dal 30 le dal 9 tiang hi Pathian dantatnak kong kha kan hmuh khawh. Cu dantatnak cu Pathian thimmi a si komi hna, a mi Israel mi hna, Israel mi hna Bawipa kha bochan loin, Bawipa kha i ruahchan loin, Bawipa nawl kha ngai loin anmah le anmah an i bochannak, kan ding an tinak, kan ṭha an tinak, kan fel an tinak, kha vialte le Bawipa he ralchanh in an nun ruangah Pathian nih an cung i dantatnak a tlun laimi kong kha dal khat in dal 30 le dal 9 tiangah kan hmuh khawh. Asinain dal 40 in a tangmi ahcun zeidah kan hmuh khawh tiah cun Pathian cu dantat hmangmi a si nain khatlei kam ah dawtnak in a khatmi, a thim ciami a mi a fa hna caah zeitik hmanh ah a dawtnak a dih bal lomi, ruahchannak a pe zungzaltu Pathian a sinak kha dal 40 in a cunglei ah kan hmuh khawhmi a si. I atu tuzan caan i kan i hrawmṭi dingmi dal 40 chung kan rak relmi ahcun cucu a si. Nawl a ngai lomi, Bawipa ralchanh in a rak nungmi hna, Bawipa aa bochan duh lomi hna, cung i Bawipa Pathian nih a dawtnak, a velngeihnak le hmailei i an ca i tinhpiakmi a ngeihnak, ruahchannak ṭha ngaihpiakmi hna kong kha tuzan caan i kan rak i tuah kan rak i ruahṭi dingmi ah khan aa telmi a si. Caang 20 le caang sarihnak kan rel ah zeidah kan hmuh? Israel silole Jacob ti zongah Bible cadang ah cun aa ṭialmi kha kan hmuh khawh. Zeicahdah Bawipa nih ka harnak hi a hngal lo i ka caah hin thil a rem in a chia lo tiah na zai. Hika zawn ah kan cawnpiakmi cu zeidah a si tiah cun hi Israel mi hna an rak tonmi cung Israel mi hna nunnak in a chuakmi kha si. Israel mi hmurlakan a chuakmi kha si. Hika zawn ah Israel mi cu zei bantuk dirhmun ah dah an rak dir tiah cun Babylon sal ah an rak um. Cu Babylon sal i an rak um zong cu zei ruang ah dah si tiah cun Bawipa nawl an ngaih lo ruangah khan a si ko. Bawipa nawl an ngaih lo ruangah Pathian nih Babylon hmangin sal ah tlaih an si. Cu sal tlaih an si ahcun Israel mi caah cun ruahchannak um kho ti lo, hnangamnak um kho ti lo. Van an zoh a pit, tang an zoh a pit, a kam a pit dih, muihnak lawng tein a khat dihmi hmunhma ah sal chungah cun an rak um. Cu tikah Israel mi hna nih an ti. Israel mi hna nih Bawipa, Bawipa, kan harnak hi na hngal lo maw? Hi tluk Kan har hi na kan hmu lo maw, na kan hngal lo maw? Bible cadang kan rel ahcun Bawipa nih kan lam hi a kan hmuhpiak rua lo tiah Israel mi cu an zai e tiah ti. Dawtmi u le nau hna, tuzan caan ah hi Bible ca nih a kan cawnpiakmi, Israel mi hna nih a kan cawnpiakmi, Israel mi hna lungthin a ngeimi, Israel mi hna nunnak bantukin zumtu kan nunnak hi um ve tawn ko lo maw? Harnak kan ton caan um ve ko lo maw? Zawtnak kan ton caan um ve ko lo maw? Mi nih dohnak, mi nih soiselnak, kan si lo ning in mi nih nautatnak, tang i thlaknak, ti hramnak kan tong ve ko lo maw? Kha lio caan ah zumtu kan si nain, Pathian dawtmi kan si nain, Pathian thimmi, khamhmi kan si nain, kan chim tawnmi, kan hmur kan ka tiang in a chuak sual tawnmi cu, oh Bawipa, na ka hngal ti rua lo. Bawipa, zei ruangah dah hi thil hi ka cungah na tlunter? Zei ruangah dah ka thlacamnak na ka leh colh lo? Phun tampi, lam tampi, sining tampi in zumtu hna hi Israel mi hna bantukin Bawipa hmaiah bia kan chim tawn ve ko lo maw? Kan zai ve tawn ko lo maw? Pathian nih a timi cu a tanglei ah na hngal lo maw, nan thei lo maw, Bawipa cu zungzal hmunmi Pathian a si tiah a ti. Dawtmi u le nau hna, tuzan ca a pakhatnak bik ah thazaang la ṭi hna usih ti ka duhmi cu kan biakmi kan Pathian, a kan khamhtu kan Pathian nih hin kan sining zeizong vialte hi a kan hngalh ko dakaw ti kha von chim ka duhmi si. Phundang ka chim ahcun a fale hna nih kan tonmi zeizong vialte cungah hin a um sawsawh kho ve lo dakaw, a kan hngalh ko dakaw, a kan zoh ko dakaw, a kan umpi ko dakaw ti kha tuzan caan ah hin zumtu nangmah le keimah nih thazaang vun lak ṭi ṭhan dingah van chim ka duhmi a si. Malakhi dal khatnak chung kan zoh tikah Malakhi ah kan hmuhmi cu six oracles an ti i phundang kan chim ahcun bia biahalnak phun ruk in Profet nih Israel mi hna le Pathian an i pehtlaihnak kha biahalnak phun ruk in a langhter. Cu chungah cun pakhatnak bik ah a langhtermi cu zeidah a si tiah cun Israel mi nih bia an hal. Israel mi nih Pathian bia an halmi cu Bawipa na kan daw rua lo. Bawipa nih a kan daw lo ti kha a si. Sinain Pathian nih a lehmi hna cu Israel kan dawt ko ti kha Malakhi dal khatnak ah fiang tein Pathian nih bia a lehmi hna kha kan hmuh khawh. Zumtu tampi cu a caancaan ahcun lungretheihnak a fah tuk tikah, zawtnak a fah tuk tikah, hawi nih an ton lomi bantuk lungretheihnak kan ton tikah kan chim sual tawn. Job zong nih a rak ton ve. Job nupi zong nih Job kha Pathian nih a hneksak i a cung i harnak fak tukmi a tlun tikah Job a nupi le bang nih cun zeitindah a ti? Job mah tluk harnak na ton hi na Pathian cu volpam law hlawt ko cang tiah a ti. Pathian chimmi Pathian mithiang Job i a nupi hmanh nih mah tluk cun Pathian nautatnak, Pathian chiatserhnak tiang in a vapa cungah bia a chim ngam. Cu bantuk minung zong cu um sual khawh ve a si ko. Sinain dawtmi u le nau hna tuzan caan ah Pathian bia nih a kan timi cu kan tonmi, kan simi harnak lungretheihnak chungah hin Bawipa nih a kan hmuh ko dakaw, Bawipa nih a kan theih ko dakaw, Bawipa nih a kan hngalh ko ti hi tuzan caan ah thazaang pek kan duh hna. Salm dal khat caang ruknak kan hmuhmi cu Pathian nih miding hna lam kha a hmuh e a hngalh e tiah a ti. Biakam Hlun chungah miding mi a timi, Salm chung i miding mi a timi hna cu atu chan he kan tahchunh ahcun zumtu hna kha si. Chim duhmi cu zumtu hna kan nunnak kan lam hi Bawipa nih a hngalh ko dakaw. A caan ahcun lamphei kan kal caan um ko, tlang kan kai caan um ko, horthuk these-ram kan kal caan um ko. Kha vialte kha zumtu mithiang hna kan nunnak vialte hi Bawipa nih a hngalh ko dakaw, Bawipa nih a hmuh ko dakaw, Bawipa nih a kan dawt bu tein kan cungah a tlungmi a si ko ti hi tuzan caan ah a dotkhatnak ah van chim ka duhmi a si. Pahnihnak ah caang 20 le caang riat ah a vun ti bantukin nan hngal lo maw, nan thei lo maw? Bawipa cu zungzal hmunmi Pathian a si. Amah nih vawlei kha a ser dih. Zeitik hmanh ah a ba bal lo i a thazaang a tlawm bal lo. Ahohmanh nih a lungthin kha an hngal lo. Hika zawn ah Isaiah nih Israel mi hna nih an vuivainak cungin Pathian nih a sinak kha profet sinah a langhter i a ṭial. Cucu zeidah a si? Israel mi hna nan hngal lo maw? Nan thei lo maw? Bawipa Pathian sal chungin an luattertu hna, Babylon sal chungin an chiatu hna, nihin ni tiang an umpitu hna Pathian hi ahodah si ti nan hngal lo maw? Cu Pathian cu zungzal hmunmi Pathian dakaw a si cu ti kha hika zawn ah a ti. Cucaah hika zawn ah Bible ca nih a kan cawnpiakmi cu kan biakmi kan Pathian, kan lungretheihnak a kan hmuhpiaktu, kan harmi, kan harnak, kan sining zeizong vialte a kan hngalhpitu Pathian hi zungzal hmunmi Pathian a si. Cucaah cun a dot hnihnak ah thazaang la ṭi usih ti ka duhmi cu kan Pathian cu kan harnak chung hin lungretheihnak chung hin chuah khotu a si ti hi tuzan caan ah thazaang pek kan duh hna. Pathian cu thil ti kho a si ti hi tuzan caan ah thazaang la ṭi usih ti ka duhmi cu a si. Pathian cu zungzal hmunmi Pathian a si. Amah nih cun vawlei kha a ser dih. Zeitik hmanh ah a ba bal lo, a thazaang a tlawm bal lo. Ahohmanh nih a lungthin kha an hngal kho lo. Hika zawn ah biafang a hmanmi Pathian min ah tampi lakah a ummi cu Jehovah timi a hman. Cun pahnihnak ah Elohim timi a hman. Thumkomh Pathian a sinak. Pathian pakhat chung i minung pathum an umnak kha fiang tein hika zawn ah a lang. I cu Pathian cu van le vawlei sertu Pathian. Cu lawng si loin a lungthin a ruahnak hngalh khawh lomi Pathian. Zeitik hmanh ah a thazaang a dih kho lomi Pathian. Cu Pathian a um ko. Maw Israel, na lungretheihnak chungin cu Pathian cu a um ko dawkaw. Amah nih cun an chuah khawh ko dikaw ti kha tuzan caan ah profet nih lungretheihnak a tongmi, ngaihchiatnak a tongmi hna cung i a chimmi kha kan hmuh khawh. Vawleicung pumpi nawn in atu ah thawngpang ummi cu zeidah a si tiah cun ram hruaitu thimnak kong hi a si. Ram hruaitu thimnak kong ah hruaitu ai cuh dingmi nih an chim tawnmi cu biakamnak a si. Tamata ka si ahcun kan ram caah cucu ka tuah lai. Kan miphun ca cucu ka ser lai. Inn maw, siloah zung maw, siloah lam maw, minung ṭhanchonak pakhatkhat kha kan tuahpiak hna lai tiah biakamnak kha an ngei tawn. I minung nih kan zoh tik hna, mipi nih kan zoh tik hna, kan zumhmi, kan uarmi minung cu kan zumh tuk hna, kan i bochan tuk hna, he tiah me zong kan pek hna. Sinatein bawi an si taktak tikah, hruaitu an si taktak tikah a cheu cu an rak timi kha an tuah kho lo. An thazaang zong nih a zawt lo, an fimnak zong nih a phan ti lo, an pum zong nih a kal kho ti lo, a phan kho ti lo. Sihmanhsehlaw kan Pathian cu cu bantuk a si lo. Tuzan caan i kan chimmi kan Pathian cu van le vawlei kha a sertu a si. A bia in zeizong vialte a sertu a si. Cu lawng si lo, a ruahnak, a lungthin minung nih hngalhpiak khawh lo tiangin a kaumi Pathian kha a si. Pathian bia nih Isaiah nih a ti bantukin Pathian ruahnak cu minung hna kan ruahnak van le vawlei bantukin a si tiah a timi kha a si. Cu Pathian cu kan pawng ah a um ko, kan sinah a um ko. Cu lawng si loin cu Pathian cu cu harnak kan tonmi chungin chuah khotu Pathian a si ti kha tuzan caan ah thazaang la ṭi hna usih ti ka duhmi cu a si. Pathian cu a ṭhawngmi Pathian, Pathian cu a fimnak a dong lomi, zeitik hmanh ah a ba lomi, minung cu kan chim bantukin kan uar tukmi, mifim tuk kan timi hna, kan uar tukmi, a ṭhawng tuk kan timi hna hmanh, siangpahrang kan timi hna hmanh an chan chung siangpahrang an ṭuan kho lo. An chan chung a ṭhawngmi an si kho lo. Anmah nak a ṭhawng kha an chuak lengmang ko. Anmah nak a fim kha an ra lengmang ko. Anmah nak a thiam kha an chuak lengmang ko. Sinain kan Pathian cu zeidah a si tiah cun zeitik hmanh ah a ṭhawnnak a dang bal lo. A fimnak zong a fim lo a fim lo hlei bal lo. Hebrew dal 13 chung a ti bantukin Jesuh Khrih cu nizan nihin zungzal zeitik hmanh ah ai thleng bal lomi a si ti. Kan biakmi kan Pathian hi harnak kan ton caan ah khan a darmi a si lo. Ṭhatnak kan ton caan ah khan a ṭhawngmi, a ṭhawng hleimi kha a si fawn lo. Kan Pathian cu zei bantuk caan hmanh ah a ṭhawnnak ai khat pengmi a si. A fimnak ai khat pengmi a si. A thil ti khawhnak ai thleng bal lomi Pathian kan ngei. Cu Pathian cu kan sinah a um ti kha tuzan caan ah hin pahnihnak ah thazaang lak ṭi ding ah sawm kan duh hna. A donghnak lei ah kal ahcun caang 20 le caang 9 in ka vun rel lai. A dermi kha a dermi le a bami kha thazaang a pek hna. A nomi hmanh kha an tha a der tawn. Tlangval hmanh kha an tha a ba ko. Sihmanhsehlaw Bawipa aa bochanmi cu thazaang thar an la. Mupi bangin an zuang lai. An tlik tikah an bai lai lo. An kal tik zongah an tha a di lai lo. Hika zawn ah Pathian le minung kha a vun tahchunh ciammam. Minung lakah a ṭhawng ngai timi, minung lakah minung ah kan chan lai ling ah kan ṭhawn bik kan rak timi kan no lio, kan no lio hmanh kha der caan um e. Mino hmanh kha an tha di tawn sihmanhsehlaw a ti tanga van timi cu Bawipa aa bochanmi Bawipa phundang ka chim ahcun Bawipa a hngakmi cu an ṭhawng ee, thazaang thar an la, mupi bantukin an zuang lai tiah a ti. Dawtmi u le nau hna, tuzaan caan ah a dawt thumnak ah hi Pathian bia nih a kan cawnpiakmi cu zeidah a si tiah cun cu kan sin ah a ummi Pathian, harnak lakah a kan hngaltu a kan dawtu Pathian, cun cu kan Pathian cu a ṭhawng tukmi Pathian, a ṭhawnnak, a fimnak, a hngalhnak hngalh khawh lo tiangin aa thleng bal lomi Pathian cu thil ti khotu Pathian a si lawng si loin cu Pathian cu kan hngah ding hi, kan i bochan ding hi tuzaan caan ah a dot thumnak ah van chim ka duh. Kan harnak chung i kan zai i kan vui kan vai i kanmah minung kan i bochan ahcun kanmah sining pang khan kan um ko lai. Cun kan harnak chungin Bawipa kan theih ko. Bawipa cu thil ti kho a si ti kan theih ko. Bawipa cu a ṭhawng ti kan hngalh ko. Bawipa nih a kan dawt ti kan hngalh ko bu ah Bawipa hngahzia kan thiam lo ahcun cu harnak chungin kan luat taktak kho lai lo. Cucaah Pathian bia nih a timi cu Bawipa nih a kan umpi ti lawng a za lo. Bawipa nih a kan hngalh ti lawng a za lo. Cu kan nunnak teinak taktak kan hmuh khawh nakhnga, luatnak taktak kan hmuh khawh nakhnga Bawipa hngahzia thiam hi tuzaan caan ah Pathian bia nih a dot thumnak ah a kan cawnpiakmi a si. Mupi he tahchunhnak a lak i mupi tuanbia cu a tawinak in chim ahcun mupi hi kum 30 in kum 50 karlak hrawng an rak si ahcun an ti. An tinte hna kha a tar cang caah an tinte hna kha a har ti lo ti si. Cun an hmur te hna kha sa an ei tawnnak, sa an cuk cawn, an cuk tawnnak, thil hak an ei tawnnak kha a tei kho ti lo caah an hmurnak kha a kawi deuhdeuh i a ṭha ti lo ti si. Cun an hmul te hna zong kha an no lio bantukin a ṭhat ti lo caah zei kan ti lai, santlaihnak kha a tlawm deuhdeuh. Cucaah cun anmah tein an kal i hmun khatkhat ah an kal i lung hna khan an hmur kha an hmur a chiami kha an tat. He tiah lung hna khan an khawn i an hmur a chiami kha an hrawh, an tlakter. Cun an thla te hna kha anmah tein heh tiah an i phawi. An tin te hna cutin an tuah. Cuti an tuah karlak ah cun hmun king ah an um i cu lio ah cun an hawile nih cu an mupi hawile nih rawl te hna, ti te hna kha an rak chanh tawn hna ti si. Cu caan te cu zei bantuk caan dah a si tiah cun anmah te lawng an um i thazaang an lak i thlichia a sang bik cung i an zuan khawh ṭhan nakhnga, cun hlanlio bantuk an ṭhawn ṭhan khawh nakhnga, teinak an hmuh ṭhan khawh nakhnga kha vialte kha an i tharchuahnak a si ti kha mupi kong a thiammi hna, a thalmi hna nih an ṭialmi kan hmuh khawh. Cu ve bantukin hika zawn ah zumtu hna zong caan tampi cu kan nunnak thlennak hi Baibal ca nih a kan cawnpiak. Hika zawn ah Bawipa aa bochanmi cu thazaang thar an la a ti. Baibal ca dang kan zoh ahcun Bawipa a hngakmi cu ti si. Bawipa hngah timi cu a biafang kan zoh tikah zeidah sullam si ti ahcun thi hrihrual bantuk he khin tahchunh khawh a si. I thiamtah mi puan he zong tahchunh ka duh i Laimi nih kan duh tukmi thiam kan tahmi Lai thil Lai thil cu kut in tahmi Lai thil cu a man a fah ning le sau a nguh ning cu kan theih dihmi a si. Se an tahmi nakin a letlet in a man a fah bantukin saupi cu kut in tahmi angki cu laikhawt cu minung pakhat a chan chung tiang aa za ko. Zeiruang ah dah si tiah cun lafang hme tete kha a taktu nih duhsa tete in pakhat le pakhat karlak ah khan a ngalter, a sawhter, a van funtom, a van funtom, a van tah tikah cun a ṭat kho ti lomi angki dawh tuk ah aa chuah. A ṭat kho ti lomi thilpuan ṭha tuk ah mi nih duh tukmi, a man fak tukmi ah aa chuah bantuk kha a si. Cucaah hika zawn ah a kan cawnpiakmi cu zumtu nangmah le keimah zong harnak kan ton ahhin Bawipa nih a kan hngalh ko. A kan hngalh ko caah zumtu nih cu harnak kan tonmi chung cun Bawipa lei thazaang lak zia kan thiam ding hi hika zawn ah a kan cawnpiakmi a si. Kan tonmi harnak le Bawipa kan i pehtlaihnak kha hrihrual bantukin thil tahmi bantukin pakhat hnu pakhat kan ngerhter tikah kan fonh tikah hrihrual a fek tukmi ah aa chuah. Hri a fek tukmi ah aa chuah. Phundang kan chim ahcun zumhnak a ṭhawngmi ah aa chuah. Zumhnak a ngan tukmi ah aa chuah. A fekmi ah aa chuah tikah cun zei a ti a tanglei ah cu Bawipa a bochanmi Bawipa a hngakmi Bawipa harnak chungin thazaang lak zia a thiammi cu a ti mupi bantukin an zuang lai tiah a ti. Mupi cu a hmur a hmur a khawn a hrawh a tin a phawh a thlate pawl a phong dih caan tlawmpal a vun ro tikah cun a cor ṭhan a hmur na vun a sersiam ṭhan a tin hna a ṭha ṭhan cu tikah cun thlichia lak zongah a dir kho cang. A duhnak poah a zuang kho. A duhmi rawl a ei kho. Teinak nun a ngei. Cu ve bantukin zumtu nangmah le keimah zong Bawipa nih kan harnak hi a theih ko. Bawipa thil te kho a si ko. Kan harnak chungin a kan chuah colh khawh ko. Sinain zei ruang dah kan chuah colh tawn lo? Zei ruang dah kan thlacamnak hi a kan leh colh tawn lo? Zei ruang dah kan Bawipa nih a kan phil cang bantukin kan ruah tawn? Bawipa he aa hlat tuk bantukin kan nunnak ah hin a lawh tawn. Cu a ruang vialte, kha bantuk thil vialte kha lafang bantuk an si, hri bantuk an si. Cu vialte cu kan hrual kan hrual i Bawipa bochan bu tein, Bawipa hngak bu tein, Bawipa hngal bu tein nun kan hman tikah cun zeitik hmanh ah chah khawh ti lomi hrihrual, zeitik hmanh ah a ṭhawngmi teinak chuahpitu zumhnak an can hi hika zawn ah Pathian bia nih a kan cawnpiakmi a si ti kha van chim ka duhmi cu a si. Cucaah cun Bawipa lawnglawng hi hngah a phumi, Bawipa lawnglawng hi bochan a phumi, Bawipa lawnglawng hi teinak pe khotu a si zia kha kan hmuh khawh. Matthai dal kua chung kan zoh tikah zeidah kan hmuh? A zengmi pa cu a hawile nih an rak zawnh i Jesuh Khrih hmaika ah an chiah. Jesuh nih a timi cu mipa na puan i lak ni pha i lak law kal tho law kal inn ah va tlung tiah a ti. Mipa cu a tho i inn ah a tlung ti kha Matthai dal kua chungah a ṭial. Khaka zawn ah mipa nih ruahchannak a rak ngeihmi a nun amah caah ruahchannak a rak ngeihmi cu a minung sinak ruahchannak a rak ngeihmi cu a ihphah te kha rak si. A ihphah te kha a ṭhutnak a ihnak a zengmi a si caah a kal kho lo. Cu tikah a ṭhutnak a ihphah, a ihnak a ihphah, rawl a einak a ihphah a rak si. Khakha Jesuh nih a ti, mipa na ruahchan tukmi na puan kha hlonh. Na duh tukmi na puan kha kaltak. Keimah hi rak ka zum law, keimah hi ka bochan law, keimah hi ka hngak law kal ti kha Jesuh nih a tinak kan hmuh khawh. Cu bantukin mipa zong nih cun Jesuh Khrih bia ning tein a tuah tikah a tho i a puan a kaltak i a dam ti kha Baibal chungah kan hmuh khawh. Ninni caan ah zumtu hna kan harnak chungin a kan hmutu hi Bawipa a si ko dakaw. Harnak kan tonmi hi Bawipa thei bu tein a si ko dakaw. Bawipa dawt bu tein kan ton ko dakaw. Zawtnak kan tonmi zong mi nih a kan soiselmi zong hi Bawipa khunpiu bu tein dakaw a kan soisel ko cu. Israel mi hna Babylon sal an tan zong kha Bawipa remruat a si ko cu. Cu Bawipa remruat a si caah cu Bawipa cu kan ca i khuakhangtu, kan ca i remruattu cu zeizong thil ti khotu a si kha philh hna hlah u sih. Van le vawlei a ser dihtu a si. A ruahnak a kau tukmi, a sining ai thleng bal lomi, caan zong nih a thleng bal lomi, minung fimnak, hngalhnak, ṭhawnnak, thil ti khawhnak let in thil ti khotu a ṭhawngmi Pathian a si kha hngal hna u sih. Cu lawng si lo, harnak kan tonnak chung in, lungretheihnak kan tonnak chung in Bawipa bochan zia kan thiam i kan zumhnak tat zia kan thiam i umtu zia kan thiam ding hi a biapi taktak mi a si. Bawipa hngah zia thiam, lungsau, Bawipa hmai i toidor tein um, Bawipa hmai i lungsau tein umnak nih a chuahpimi cu zeitik hmanh ah a cat kho ti lomi hruhrual bantukin a fekmi, saupi a nguhmi, zungzal a nguhmi zumhnak, teinak, Bawipa sunparnak a langhtertu nunnak chuahpitu a si ti hi tuzan caan ah hmunkhat tein Pathian bia in thazaang la ṭi hna usih ti kha sawm kan duhmi hna a si. A bia kan chimmi Bawipa nih theitu ngaitu kan caah a ṭha bik in thluachuahnak kan piakpiak ko seh. Siahcun kan dihlak caah thlacamnak ka vun ngei lai i kan caan donghnak a rak si colh te lai. Dawtnak he khatmi kan Pathian Bawipa na min thangṭhat si ko seh. Ka Pa, vawleicung a si bantukin na dawtmi na fale hna zong hi zawtnak kan tong tawn. Mi nih namnehnak, mi nih nautatnak, soiselnak zong kan tong tawn. Huatnak zong kan tong tawn. Bawipa, na sinah thla kan cam tawn nain kan thlacamnak hi na kan la colh tawn lo i vuivai in kan um tawn. Bawipa, vawlei cungah hin kan duhmi, duh lomi, kan hngalhmi, hngalh lomi harnak, lungretheihnak hi kan tong tawn. Sihmanhsehlaw cu vialte chungin kan sin i a kan hngaltu, kan lam a kan hmuhpiaktu, kan pawngte a umtu Bawipa nangmah na si ko ti kha na bia in fiang tein a kan cawnpiak caah na min thangṭhat si ko seh. Tusa chan ah Bawipa zawtnak a tongmi, a zaw cuahmahmi fanu fapa dihlak cungah nangmah ṭhawnnak um seh law nangmah sinin a rami damnak phan ko seh. Tuzan caan ah TV a zohmi, salawng a zohmi, Bawipa online in a ngaitu fanu fapa dihlak nih luatnak hmu ko hna seh. Taksa luatnak, thinlung luatnak, thlarau luatnak hmu ko hna seh. Ka pa cucu nangmah lawnglawng nih na tuah khawh. Zeitik hmanh ah a ṭhawnnak aa thleng bal lomi na si. A fimnak a zor bal lomi nangmah na si. Bawipa, tuzan caan ah lungretheihnak a tongmi zong nih nangmah hngah zia kan thiam khawh nakhnga, nangmah bochan zia kan thiam khawh nakhnga Bawipa kan cawnpiak ko. Kan tonmi harnak hi hmailei i thluachuah, hmailei i teinak kan hmuhnak, hmailei i na sunparnak a langhtertu a si te dingmi a si kha fiang tein kan hngalhter law hi vawleicung kan nun hi Bawipa lunglawm tein diriam tein kan nun khawh nakhnga nangmah nih kan bawm ko tiah na sinah thla kan cam. Bawipa kan i lawm tuzan caan i na bia kan chimnak hi vial in kan ngol rih lai. Tuzan caan a rak zohtu vialte hna, caan a petu vialte hna cungah na thluachuahnak um ko seh. Hi bantukin hmailei zongah nangmah bia chim ṭi khawhnak, nangmah thangṭhat ṭi khawhnak caan ṭha zong kan hmuh khawh nakhnga na sinah bawmhmal in thla kan cam. Kan nunnak hi Bawipa, nangmah sunparnak caah hmang ko. Kan sining vialte nangmah sunparnak caah si ko seh. Lawmhnak he Khamhtu Jesuh Khrih min thla kan cam, kan biakmi kan Pathian. Amen.